Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya kembali di kebun kakao. Di sini adalah kebun kakao hasil sambung samping yang berumur sekitar 3-4 tahun. Tapi fokus saya hari ini adalah penanaman tanaman kakao sisipan agar supaya pertumbuhannya tetap subur. Oke, sebelum lanjut jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe di channel saya Takwim Panji Go. Oke, mantap. Ini adalah lubang tanam yang telah dibuat dengan ukuran 40 kali 40 kali 40 cm, di mana lebar 40 cm, kemudian panjang 40 cm dengan kedalaman 40 cm. Dan ini adalah bibit yang telah saya siapkan. Ini bibit yang telah berumur sekitar 8 bulan di pembibitan. Ini telah disambung dengan jenis MCC 02. Oke, kita akan lihat bagaimana penanaman kakao sisipan agar supaya tumbuh dengan subur. Di dalam penanaman sisipan, di sini telah saya persiapkan ada pupuk NPK, kemudian alatnya adalah skopang, kemudian ada pisau. Jadi pisau digunakan untuk menyayat polybag, plastik polybagnya agar supaya bagus pada saat penanaman. Kemudian ini ada bibit. Kita ketahui bahwa penanaman tanaman kakao sisipan pada dasarnya tanaman ini ditanam di antara tanaman yang telah berproduksi. Tetapi untuk menanggulangi supaya tidak terdapat kekosongan di dalam jalur tanaman di dalam suatu kebun sehingga harus ditanami. Banyak kejadian bahwa penanaman sisipan pertumbuhannya tidak maksimal karena kemungkinan diakibatkan oleh adanya perakaran yang banyak dari tanaman yang telah berproduksi. Kemudian biasanya tidak ada cahaya yang lebih untuk masuk ke dalam tanaman sehingga pertumbuhannya tidak terlalu bagus. Tetapi untuk memperbaiki pertumbuhan, kita akan atur bagaimana cara penanaman yang baik supaya pertumbuhannya tetap akan subur. Oke, lanjut. Pada saat pembuatan lubang tanam, tanah dibagi dua. Ini adalah tanah topsoil dan ini adalah tanah subsoil. Di mana tanah topsoil ini berwarna agak kehitaman, biasanya dalam maksimal kedalaman adalah sekitar 15 sampai 20 cm dari atas permukaan tanah. Kemudian tanah subsoil adalah tanah yang biasanya warnanya telah mulai terang. Artinya semakin terang warna tanah, unsur hara di dalam kandungannya itu semakin berkurang. Sehingga pada saat penanaman harus kita tambahkan dengan unsur hara atau kita gunakan pupuk. Di mana pada saat penanaman yang kita dahulukan adalah tanah subsoilnya. Kita kembalikan pada awal pada saat pembuatan lubang tanam. Tetapi pada dasarnya, pada dasar lubang itu sebenarnya harus kita siapkan adalah pupuk yang mengandung
fosfor yang biasanya kami menggunakan adalah TSP atau SP36, di mana fungsi P fosfor untuk tanaman bagi tanaman muda adalah untuk merangsang perakaran tanaman muda. Tetapi pada saat penanaman ini saya tidak ada pupuk SP36 atau TSP, sehingga saya menggunakan pupuk NPK, di mana di dalamnya telah terdapat kandungan P yang dibutuhkan oleh tanaman. Oke, sebelumnya kita taburkan adalah NPK sekitar 10 gram saja ke dalam ke bawah lubang tanam. Nah, kemudian kita kembalikan tanah subsoil ke dalamnya. Perakaran atau batu yang terikut ke dalam itu harus kita bersihkan supaya pada saat pertumbuhan tanaman itu tidak terganggu. Ratakan. Kemudian kita ukur posisi polybagnya. Pada penanaman polybag biasanya sekitar 5 cm dari permukaan tanah. Karena ini adalah rata, kita gali sedikit. Oke. Ini sekitar 5 cm dari atas permukaan tanah. Nah, akan iris plastiknya. Diusahakan tanah dalam polybag itu tidak sampai pecah. Kemudian kita susul dengan tanah topsoilnya. Setelah setengah dari tanah polybagnya tertutupi tanah, ini kita lakukan pemberian NPK lagi sekitar 10 gram. Kita pulihkan tanahnya. Tanah-tanah di sekeliling tanaman itu kita padatkan saja. Padatkan.
Dan setelah ini padat, kita beri naungan dengan menggunakan daun kelapa. Pada pemberian naungan itu hendaknya diletakkan pada bagian atau sebelah timur dan barat. Ini untuk menghindari adanya cahaya matahari yang full ke dalam tanaman yang baru dilakukan penanaman. Inilah yang bisa saya bagikan pada kawan-kawan pada hari ini. Semoga menjadi acuan bagi kawan-kawan yang melakukan budidaya tanaman kakao di wilayahnya masing-masing. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.